Kidam tang matijong ni phai crepe hopen trainer kep arni an ni apharman Indian Institute of Technology IIT Guwahati National Service Scheme NSS Selpen Chipatirpi bonsi winter camp surhini ra inkor ke thoma pharman Karbi Anglong alongsi paman ponlo Birta kiri ponlong tengke lapuson Indian Institute of Technology IIT Guwahati National Service Scheme NSS Selpen Karbi Anglong alu lapusona jai mekedeng ponlong lok lake Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism Department EM Ritis inghi lapen tourism asai kamatumpen kachirap chetodun ajoglo lapusona jai mekedeng ponpen Karbi Anglong alira cham jutang jubat pindeng sumpot thengpi thengprang marat mareng pen chenglok Ladakh radatum kido ke thang puthak kachini ponji lapen sumindara dang kipache thangdun thekjia phansi lapusona jai me kepaman ponlung Pipon lo Ladakh bangke litum Karbi Anglong Tourism Department atum ta labang so alamo chini dun si jasamet EM retesing hi Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department alang litum ben chingke che than si Karbi Anglong le non phong bangke nalitum NSS IIT labang so annual winter bangke nalitum Ladakh Karbi Anglong le bang ingnoi isipan ke litum ta cherap chetulo lapen nalitum Karbi Anglong apur kimu aputhak punon dak wildlife aputhak punon dadak inglong lirseng sang atumu punon nang tumang ton pestami chini pon podak waterfall pen chenglok dadak greenery lapen ladak forest atum PPC ke claim pon malhayang ton pestami nang tum chini pon popusi alang litum phanchu phapon lopin dak bangke dogmuka ren sahin pesi ladak labangso program long bangke patir pi pon lo lapen ke alang litum pini tarik krep hopen alang litum tarik kre nerke bana lang litum kre sira nerke bana lang litum 2G 18 ana lang litum 2G 15 ben 18 ana lang litum dak 2G lapen pena ba bangke lang litum siluni jan lapen langbuku trekking samya lang litum damji kapre ka dim sam dampo Indian Institute of Technology IIT Guwahati lake Guwahati rong supialong si kido ahoklo puvoi phir sitame labangso ke charlia hemalong ke sumindara dang lapen det pia dang prek jamalong ripensi ke charlia phan osomaratum ke wang si lapusona hut imithalong rialong kang chokling asonamu ki paklang dunlong lake Karbi Anglong arat aphan ki mesenang theklo IIT Guwahati National Service Scheme asel pen lapusona jaime aningkan wang sitame e phongke deng ponver lapuson winter camp ki paman ponahut thekse resera tumaphan cheponpo Pinang analam thebangke chithanchimum padopon labang sojai mekideng ponisek break jama sonamum sayang deng sitame padopon lo Bikram Teron's report Karbi Anglong live